Naomh Colm Cille. Rugg Naomh Colm Cille I dtír chonaill sa bhliain 550 héan. Fuair sé a chud I dtachais I Manistir Naomh Fionn I Má Mhille agus dlacadh ina bhanach ann é. Cha Colm Cille saol cráifach. Bhainigh sé manistracha I Nire, I Narvá, I Gceannas na Mí agus I Sord. Scríbhí an-ilte a bheith freisin. Rinne sé cóip áling de lámhscríbhin luachmhar a bhí ag Naomh Fionn. Is gan chead a rinne sé é sin. Ní thuairteach Colm Cille an cóip do Naomh Fionn nuair a dtír sé í. Cuireadh an cheist faoi bhreithin rí diarmuid, agus is sé a dúirt sé le gach bó a lé agus le gach leabhar a bhac leabhar. Fuair Colm Cille cabhar ón a bhhaintear. Chuir siad cath dhiarmuid agus bhuaigh siad ag cúil dreibhne. Cailleadh 3,000 fear sa chath. Thig Colm Cille gur bheith féin ba chúis leis an áir seo. Bharrtaigh sé ar aithrí agus leor cníomh a dhéanamh. Bhí grá an-mhóraige de Éireann. Bheas sé gur bé an tríobar a d'fhéadfadh sé aithrí a dhéanamh I macht ó Éireann. D'imigh sé féin agus dá réig manach go hileán agus bhainigh siad manistir ann. Dumpa siad mórán de na halbanig chun an chreideamh. Fuair Naomh Colm Cille bás I láthair a chud manach ar an 9 Meitheamh 1597. Deirtear gur an nún fáraigh a cuireadh é. Éire sean is nua.